Chungin a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih an hnangam daihnak hram ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Tuchun hi a sunglawi tuk hringhran. Sunglawi tuk in chungkhar an tuah piak i keimah hna nih caan man tlai loin Chakchiar men te hna man tlai hna seh ka lunghmui deuh ngai hna tein caan man thiam si caah khan el lawng ka van dir ve nak si ti kha van chim ka duh i kan bulletin te ah khan hramthok thlacam kha caan tlaitu ti si caah keimah nih cam loin kan kan nu Cemang nu nih khan Pi Dawt Hle Sung nih khan kan hramthoknak thla an campiak te lai. Cakho cu tang kan van ṭum lai i thawngṭha chim lai hlaremh hlaremh khawh khan kan kan nau a sui sala cu sui ṭha chim a si ka kan nih khan Pathian thangṭhatnak solo a sak piak te lai. Mah kan kan van au ṭhan te lai i khi vial kha kan caan ai thlengmi si lai i tuisun ah a hme bik ngam bik rak ka hika rak phap rak phapmi vialte Pathian nih thluachuah pek hna seh ti kha van chim ka duh. Hramthok thlacam ding kha rak kai ding kan van sawm hmasa. Kan pum uktu ding ah khan Baibal ca kan rel lai i Marka thawngṭha 16 in 16 pahnih kan rel lai, sau nawn kan rel lai. Zarhpini zingka te nichuah ka te ah khin thlan ah cun an va kal. Lam ah cun pakhat le pakhat kha thlangkhar lung kha ahodah a kan thawnpiak te lai tiah an i ceih. A khar cu lung nganpi a si. Cun an hun zoh i lung kha a rak i thawn cang. Cucaah thlan chungah cun an lut i puanrang ai i orhlei kam i a rak ṭhumi tlangval pa khat an hmuh i an lau ngaingai. Cu pa nih cun nan thinphang hlah u. Vailam ah an tahmi Jesuh Nazareth khuami kha nan kawl ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw hika ah hin a um ti lo, a tho cang. An vuinak thlangkhar, an vuinak hmun hi zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw hika ah hin a um ti lo, tho cang. Baibal ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak caan si lai. Thlacam hna usih. Hallelujah. Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Na fale hna na kan dawt tuk i kan khua chungah le kan Khrihfabu chungah Bawipa ngaihchiatnak thawngpang na kan tlaihpiak i ka pa tuchun na na ni thiang ni na thawh ṭhan ni hna zong lunglawm te le dam tein member tling te na kan phanhtir hlei ah hika hmun zongah nangmah thangṭhat kho dingin na biakinn thiang khat tein minung lam na kan hruai caah Bawipa na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Tuchun ni hi vawlei mi vialte kan caah a sunglawi tukmi thawngṭha Bawipa ka Pathian thawngṭha ni a si. Bawipa thihnak nih a tei lo i ni thum hnu ah a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nangmah na thawh ṭhan ni thengte zong kannih Khrihfabu zong dam tein kan phak i ka pa cu lawng si lo Bawipa tuzing caan ah hika hmun ah Bawipa na fale vialte kan rak rat tik zongah Bawipa Jesuh Khrih thawh ṭhannak ah ka tho ṭhan ve ti hi kan nunnak ah Bawipa kan i hngalh cio i ka pa kan nun hlun cu Bawipa a thi cang i nun thar in tu chun ni in Bawipa nangmah Bawipa na hnu an zul i kar a hlangmi kan si khawh cio nak ah pumpak cio zong a thar in Bawipa nangmah nih kan nunnak ah kan cawnpiak ko tiah thla kan cam. Tuzing caan ah Bawipa caan kan hman lai dingmi vialte hi nangmah sunparnak ca si dih ko hna seh. Worship in music in thlacamnak in siseh, na biathiang in siseh, hla thiang saknak in siseh, kan tuah sermi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan caan a hramthok in a dongh tiang nangmah nih Thiang Thlarau in kan umpi law kan telpi ko tiin lunglawmh biachim bu in Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tu tuchun ni leng le na pumpi tete zong nan van um i keimah na zeidang tampi ka chim ti loin thawngthantu le rian ngeimi nih khan tlamtling dan an chim te lai i keimah kha thawngtha chim le ka van kai ṭhan te lai. Ka holh ha rang tu nan va fiang dak maw? Thawngtha chim lai ah khan nungak aa sui kha solo solo sa ding ma out na si te lai ti kha van chim ṭhan ka duh. Caan tlai caan ngeimi vialte Bawi Khrih min ka sawm hna i nan mal caan cio ah caan hmang ding in Bawi Khrih min in van hman na ka sawm hna. Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Tuzan lei a tlang thiang a rak chuak khomi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah siseh, online in a rak kan pumhpitu Khrih ah hawi dawt nan dihlak cungah siseh, Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Bawipa ṭha, Pathian nih Khrihfabu a kan dawt tuk Khrihfabu, Pathian nih lam a kan hruai Khrihfabu chungah ngaihchiat mitthli tlaknak le thawngpang chia zeihmanh thei lo tein Pathian thawngin thawngpang ṭha kan i thei cio hna. Culawng si loin nihin chun zumtu mi hna kan caah a sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan camtuak Easter Sunday zong atu bantukin dam le lawm ten kan phak khawhmi cungah kan i lawm tuk hringhran i Bawipa a min kan thangṭhat. Nifatin te kan nunnak lamtluan ah hin amah Pathian sinah lunglawmhnak bia chim le amah thangṭhatnak pek hi kan raithawinak kan bik hi zungzal ko seh timi te kha zeihlan te ah van chim ta ka van duh. Atu lio hi tlangrai a van um pah i member chung zong in a dam lomi tete kan van um pah lai tiah zumhnak ka nei. Kan chairman zong a liam cia cawn le ni in khan tlangrai nih a van ṭhuat ve i Good Friday zan zong kha van i pum kho lo. Nihin chun hi pacan cu in a van i pum i a hnung lei hmanh ah khin a kil nawn te a ṭhu lai tiah ka ruah. Le thawngthanh kho ding kha van si lo i keimah thawngthanh ah ka van dirnak a si timi te kha van fianter zeihlan te ah ka van duh ta mi si. Cuti si ahcun zeidang zeidang bia kan chim hlan ah mithar donnak te kha kan van tuah te lai i tuzan le hi leng lei in pumhpitu tete kan van nei i kan i lawm taktak. Sreih dang tem pumhpitu kan van nei, kan i lawm taktak le donnak te kha kan van tuah colh ko lai i a pakhatnak ah don kan van tuh mi Marilyn, zaangfahnak ten na umnak hmun te khan van kan dirpiak ta law Marilyn, kan i lawm ko hnga. Marilyn Tialku kha van i pum kho maw? Tialku a hawinu si. An van phan deuh rih, an phan rih lo ti. Okay. An phak rih lo si ahcun chairman nih donnak a van tuah ve te lai phak tikah mu. Cuti si ahcun a pahnihnak ah ka hin don kan van duhmi atu ah kan chairman zong nih a van chimmi Asui kha van kan dirpiak ta law kan i lawm ko hnga. Kha kan dihlak lunglawmhnak zape beknak in van dong usih. Siseh, kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Anih hi amin ah Asui si, Kawlram lei in hika lei ah siangkai a rak rami si, university ah sianginn a kai cuahmah liomi a si. A umnak tu hi Acuai sinah a um i Acuai zong hi nan van theih, nan van philh sual bangah mu kawi peng i a darling kha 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 nan van fiang cam lai tiah ka ruah i amah sin te ah khan khua sai suh sirian hna bawm pa ka han siang na kai cuahmah lio mi si timi te kha theihternak van tuah kan van duh i tuzan le bantukin a sunglawi tukmi thawh ṭhan nih bantukin na van kan hmangpi mi cungah na cungah kan i lawm hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe selaw, hmailei na siangkainak zongah Bawipa nih lam in hruai selaw, na saduhthahnak Bawipa nih hlawhtlinnak tlamtlinnak in pe hram ko seh timi te kha van chim ka van duh i kan pawng te an um ko caah khan hmailei zongah caan na ngeih fate van kan pumhpi lengmang ti kha pumh zong sawmsap zong kan van in duh. Na cungah kan i lawm tuk. Cun kan van theih khawh lomi in khual leng a dang kan van um sual maw? Nan um sual sian nan umnak hmun te khan van kan dirpiak ta u law na lawm ko hnga. E kan van um ti rua lo ti. Siseh hika hin kawi peng le a cuai zong na mui kan van hmuh khawh hna i tampi kan i lawm. Annih kha cu ka van dirter ti hna lai lo mu. Kanmah member tuk, kanmah member khan si ko caah khan sau ngai te nan van kan tlau tak le kan van ngai tuk hna. Na inn sun ah nan mui kan van hmuh khawh hna i kan i lawm tuk timi te kha van chim ka van duh. Cun a van ṭhut ka bak a si ko na te khan Marilyn kha atu bak van phan van kan dirpiak ta ko zaangfahnak ten kha zapai bek nak van dong ṭhan hna usih. Siseh, kan i lawm tuk. Anih hi Singh Joseph Missouri lei in a van kan tlawngmi si. Hika hin Ṭialku he hin hawikom ṭha tuk an si. Singh Joseph ah khan Ṭialku kha zeimawzat a va um i mah khan hawikom ṭha taktak ah an vai ser i tutan hi a hawi ṭha simi Ṭialku tlawng pah he thawh ṭhan hmangpi pah he hika a rak kan tlawngmi si. A cungah kan i lawm thunghram. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Na rat lei ah Bawipa nih lam an hruai bantukin na kir lei zongah Bawipa nih lam in hruai ko seh timi te kha lunglawmhnak bia van chim van duhmi si. Sisehlaw mithar donnak cu cu vial cu van siseh law lunglawmhnak bia chimnak le a herhmi thawngthanhnak lei ah kan van kal colh lai i a pakhatnak ah lunglawmhnak bia chim kan van duhmi nihin thawhṭhan ni sunglawi sunglawi taktak in a kan donpiaktu le a kan tuahpiaktu hna ka hin kan nubu te chairman te chungkhar cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i zei hlan cem te ah khan an chungkhar te khan van kan dir piak ta hna selaw Khrihfabu nih kan lunglawmhnak kha zapei beknak thangpi van langhter ta hna usih. Van kan dir piak ta u siseh. Si kan i lawm tuk hringhran, kan i lawm tuk hringhran. A liamcia Good Friday zan zongah khan ka rak chim bal i Khrihfabu nih ni sunglawi kan neihmi Christmas le kumthar le thawhṭhan caan ah hin atu bantuk pumpak in chungkhar in donpiaktu le tuahpiaktu kan van neih tikah hin a sunglawi khun, i ngaihnak zong kha um khun i a hlung zong a van hlung hlai khun. Tutan ah hi bantukin sunglawi tein nan van kan tonpiak i thawhṭhan nan van kan tuahpiakmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A nuam tuk hringhran, a sunglawi tuk hringhran timi te kha van langhter ka duh le hmailei nan ṭuan nan kawlnak le hmailei nan khuasak nan tintuk ah Bawipa tu nih a let tampi in thluachuahnak tu in pe ko hna seh timi te kha lunglawmhnak bia van chim kan van duh i nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak bia van chim kan van duh le Khrihfabu nih kan hmur kan kaa lawng in khan lawmhnak bia chim kha kan van i relh lo le laksawng chim tlak lo te kan van tuahmi um le cute cu laksawng te kha peknak kan van nei lai i zaangfahnak tein chungkhar lei zong nih lunglawm tein nan van kan cohlan piaknak lai Bawi Khrih min kan van sawm hna i laksawng pek a van ka bawmtu ah khan ka hin Sairat nu kha cungah van kan kai piak la kan pastor nu laksawng peknak te kha kan van nei colh ko lai. Laksawng la dingin kan van sawm hna. Laksawng pahnih kan cah le pakhat a accident la kuai sual le pakhat lawng a tang le zei kan ti hnga kan pek ṭhan te hna. Siseh laksawng a kan lakpiaktu, a kan pekpiaktu nan cungah kan i lawm. Lawmhnak bia kan van peh rih thluahmah ko lai i pahnihnak ah lawmhnak bia chim kan van duhmi kan hnung zarh ah kan youth pastor ICBC nih an fale cawnpiak dingin an rak sawm i cuka ah cun kan youth pastor ICBC Khrihfabu ah an fale cawnpiaknak ah a va kal i Pathian nih lam a hruai. Hika hmun caan a hmannak zongah Bawipa nih a umpi. Tlamtling tein caan a va hmang kho i kan sin te zongah dam le lawm tein a van phan kho ṭhan i lam a hruaitu Pathian cung zongah kan i lawm i kan youth pastor cung zongah lawmhnak tampi kan nei timi te kha van chim ka van duh i a hlei in kan van i lawmh tukmi cu Pathian rianṭuan a van thokka te a si i hi a van thokka te ah Khrihfabu a nganpi nih an fale cawnpiak ding hna i an van sawm khawh an van sawmmi hi a sunglawi taktakmi a si. Bawipa thluachuah tuk a si timi te kha van chim ka van duh i Sia Sang zong hmailei ah kan Khrihfabu ca lawng si loin kan miphun caah Khrihfabu tampi caah Pathian nih a hmur a ka kan hmangpiak sehlaw a nunnak kan hmangpiak hram ko seh timi te kha lawmhnak bia van chim kan van duh. Cun a pathumnak ah a liamcia cawn ni ah khan hika hin kan church pastor zong Detroit lei a lang kan member hna a lehlang in a va tlawng hna i Pathian bia in thazaang peknak a va neih a va neih hna, thlacam piaknak zong a va neih hna i hika hin kan pastor cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Anmah zong an i lawm tuk hringhran, thazaang tampi zong an la timi te kha van chim le van langhter van duhmi si. Kan pastor cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka van duh. Cun nizan sathahnak in siseh, chungṭuannak in siseh, re kan theihpiaktu vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Pumpak in nan min kan chim lai lo. A hleice in ṭuanvo kan van khinhmi hna building committee kan pale le kan nu le a kan hruaitu hna nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Nan kan hruai ning a ṭha tuk. Nizan kan cawlcangh a nuam tuk hringhran. Nan dihlak cungah retheimi vialte Khrihfabu aiawh in kan i lawm tuk hringhran timi te kha lunglawmhnak bia van chim kan van duh i Khrihfabu lei lawng si loin innchungkhar lei hrimhrim zong retheimi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha chungkhar lei zong nih bia an van kan cai cu chungkhar aiawh te zong in khan lawmhnak bia kha van chim kan van duhmi si. Cu vial cu lunglawmhnak bia van si seh law a herhmi thawngthanhnak lei kan van lut ṭhan lai i pakhatnak ah thawngthanh kan van duhmi kum fatin te kan tuah tawnmi MIMCCF hruainak in Youth Conference kan tuah tawnmi kha atu a ra lai dingmi hmaizarh cawning ani in tuah tuah ding a si lai. A caan kha nazi pakhat le a cheu in thok si te lai i kan fale kha kum 11 in a cunglei paoh kha tel khawh si te lai i an van rat tikah khan uniform angki kha an tuah piak hna i angki man ah khan fanghra si te lai i a van i tel khomi paoh kha fanghra te kha van ronh cio te hna u timi te kha nulepa zong thawngthanh kan van in duhmi hna si. Mah caan hi a sunglawi tukmi caan a si caah nulepa zong nih kan fale kha a si khawh chung in biakinn ah phakter khawh kha van i zuam cio hna usih timi te kha nulepa zong cah kan van in duh hna i ei le din kong vialte kha cu bu dihlak i hawikomhnak in tuahmi a si caah khan dihlak te i fonh in khan ṭuanvo lak a van si te lai timi te kha van thanh chih zong ka van duhmi si. Le hika an sawmmi hi thian nun piang a si. Kan Lai pa cun pafit bak si. Ngakchia cawnpiak mino cawnpiak cu a thiam tukmi a si. Nan fale an i tel lo sual ahcun nan sung tuk lai. Cucaah cun kan fale kan dihlak tein telpi kho kha nu le pa zong nih thlah khawh van i zuam cio hna usih timi te kha pakhat tak ah thawng thanh kan van duhmi si. A pahnihnak ah CBC USA Women Department lei in senior home saknak ding caah tarnu tarpa zohkhenhnak ding caah ticket inn saknak ding caah ticket an van tuah i cu ticket cu ka hin kan nu le sin zongah zeimawzat an van kuat ve i cucu hmaizarh in an van zuar te lai i member dihlak ahohmanh ba lo tein ticket kha cawk khawh van i zuam cio te hna usih timi te kha thawngthanh kan van duhmi si. Cun a ra lai dingmi hmaizarh zarhpi zan khi mission pumhnak zan mission pumhnak kan nei lai. Mah hi hi kan tuah balmi a si lo. Nan khuaruah zong van har pah men lai cu hlan ah kan neih balmi a si lo. Sihmanhsehlaw a liam cia caan Khrihfa upa kan meeting ah khan a zei si poah mission neih timi mission zan pumh hi nei usih law tiah biachahnak te kan nei i cucu thla hnih voi khat tuah ding in khan biachahnak kan nei i hmaizarh in kan thok lai i hmailei ahcun thla hnih voi khat paoh kha mission pumh mission pumh zan kha kan nei lai. Hmaizarh kha a voi khatnak a si lai caah tlamtling tein minung tampi in chuah khawh kha van i zuam cio te hna usih timi te kha thawng van in thanh kan van duh hna. Cun a donghnak ah thawng thanh kan van duhmi tuzan lei kan program a dih rawl ei van dih bakin EC member dihlak a herh tukmi te ceih ding a van um i minute 20 hrawng kan rau lai tiah ka ruah. Aho hmanh vaivuan lo tein hawi hlan ah rawl kha lak khawh van i zuam cio hna usih law chikkhat te tonnak kan van nei te lai i kan dih in khan tansinji tuah zong kha van i bawmh manh ding in khan kan van i zuam lai i tlamtling tein ton khawh kha kan van i zuam lai timi te kha a donghnak ah thawng van in thanh hna kan van duhmi si. Nihin chun caan a kan hmang piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Culawng si loin worship a kan hruaitu ding nan dihlak cungah siseh, music tumnak in siseh, projector tlaihnak in siseh, media lei in siseh, zarh fatin te Pathian kan thangṭhatnak ah ṭuanvo kan lak piaktu hna nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha van chim ka van duh. Cun nihin chun ah chaw le va in cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, a dangdang in siseh, lawmman in siseh, chaw le va rak petu vialte hna nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi kan nei timi te kha a donghnak ah lawmhnak bia van chim ka van duhmi si. Kan hrelhmi um sual si an ka hin chairman sin zong thanh khawh ṭhan kan van i zuam te lai. Lawmhnak tampi ka nei. Tuni ni ceu dawh ah kan phakter ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu caan ah cun a dir khomi worship sak dingin dir hna u sih. Worship kan sak hlan deuh te ah khan kan pawngkam minung pakhat pahnih kha Bawipa nih an dawt tuk, Bawipa nih an khamh cang ting khan kut i tlai hna u sih so le high five zong ngah. A hmasa bik ah thisung ti hla in Pathian thangṭhat ṭi hna u sih. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu. Annih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu kan zapi tein Romans kan rel ṭi hna la. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih a pehtlaimi nunnak a si. Tuni hmunhma kan phak hi Pathian thawngin a si. Zungzal nunnak lam a kan serpiaktu cu Jesuh hi a si. A dawtnak le a vel thawngin khamh kan si. Pathian thinhunnak le chiatsernak cu vailam ah Jesuh nih a kan inpiak cang. A thihnak le a thawhṭhannak cu kan phut lo laksawng hi a si. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian tuufa te khi hei zoh hmanh, sualnak zeihmanh ngei lo. Kan sualnak vialte cu Amah nih a khin dih i Pathian thinhunnak chiatsernak vialte a cungah a tla. Kan ai ah a kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Kan pu kan tawmi hna khuaruah si lo. A dawtnak a vel thawng tu i khamh kan si. Sual man thi dingmi nang le kei kan phu lo laksawng nan sual lo tiah bia khiahnak a si. Aw Pathian hmaika ah tholung le lunglut tluk man a si ti lomi nang le kei kan nun hi Khrih a thi thawng lawngin Thiamco thianhlimter kan si, a sunglawi hringhran Pathian thinhunnak a cungah a tla. Kan ai ah a kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Kan phun kan tawng i hna khuaruah si lo. A dawtnak a vel thawng tu i khamh kan si. Sual man thi dingmi nang le kei kan phu lo laksawng nan sual lo tiah bia khiahnak a si. Aw dawtlak lo dawtu ka ca ṭhahnem santlaihnak zeihmanh ngei lomi hi tluk a kan dawt hi zei rel lo ngai in maw kan um tak ṭheo rih ko lai. A thi fa nak sualsia sernak man a cungah a tla. Kan ai ah kan tuarpiak. Sual man thi dingmi nang le kei kan phu lo laksawng nan sual lo tiah biakhiahnak a si. Kan phu kan tawng mi hnu khuaruah si lo. A dawtnak a vel thawngtu in kham kan si. Sual man thi dingmi nang le kei kan phu lo laksawng nan sual lo tiah biakhiahnak a si. Nan sual lo tiah biakhiahnak a si. Nan sual lo tiah biakhiahnak a si. Ka zapi tein thlacam hna usih. Vancung khua i a ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi tein ṭhu hna usih. Dawtnak in Bawipa rung ṭum. Toidor in vailam cungah. Ṭhawnnak in Jesuh a tho. Lunglawmhnak dingnak a pek Jesuh Khrih ka chungah nung. Jesuh a tho, Bawipa nung, sualnak a tei, khamh kan si cang. Biatak a si, Khrih a tho ṭhan, cungnung bik, Bawi bik a si. Ngei lo, dong zong ngei lo. Ruahchannak hrampi na si. Thlarau tlaumi khamnak na pek. Thisen sungin vailam cungah. cang. Biatak a si, Khrih a tho ṭhan, cungnung bik, Bawi bik a si. Cungnung bik, Bawi bik a si. Chikkhat te kan mah kan tan ta ṭhan ta lai. A kan ca hne va tan miam ṭhan ca khan Pathian thluachuah zong si. Ka hen solo sak ding kha phat kan man tan ṭhan lai i kan nau Nerilin nih khan khualen an ka sak pek ta lai i chawhlang rel khawh khan bulletin man ram te la projector kap tu nih khan chawhlang rel khawh khan kan nau nu ka farnu Marilyn nih khan hla sak lai a sak di khawh khan CM nih khan caan an van peh te lai mu mah kha caan bang kan piak ding khan kan sawm hna. Kai lawm. Siseh, Cathiang ka van rel ta lai i Pathai dal ruk dal 19 in dal 21 tiang ka van rel lai. Rungrul le carik nih an ei khawh i mafir nih an boh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le carik nih an ei khawh lonak le mifir nih an boh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thla van cam hna usih. Hallelujah Bawipa, na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa, van le vawlei a sertu hi nangmah na si. Bawipa, nang cu zeizong vialte na ngei dih sihmanhsehlaw misual hna Bawipa kan tlin lo, kan tlak lo. Bawipa, nangmah hmaiah Bawipa, rungrul le carik bantuk a si menmen mi kha Bawipa Adam sual ruang a thi dingmi kha Bawipa nangmah nih tlau siang dingin na kan sian lo caah Bawipa na fapa ngeihchunh na ngeihmi fapa te a thisen Bawipa na kan pek ca kan i lawm, na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa kan ai ah Bawipa Calvary ah Bawipa na tuar i na thi i sihmanhsehlaw Bawipa thihnak nih an tei lo i Bawipa atu ni theng te ah Bawipa na thawh ni zingka hna zong hi vialte na kan phakter ca kan i lawm, na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa nangmah cu na thisen in dawtnak na kan langhter i Bawipa cucu mi khuazakip ah Bawipa na thawngṭha bia kan theih khawh vial cio nakhnga rian thiang cu Bawipa Khrihfabu hi pekmi kan si. Bawipa atu ni caan zong ah Bawipa ka a rak rami CBCGR member vialte nih hin Bawipa zumtu vialte nih hin Bawipa kan tak lawnglawng si loin nangmah nih na thluachuah na kan pek piak na kan pek ciami chungin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh Bawipa kutput thawhlawm in siseh na sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa nangmah na sunparnak ca hmang ko hna. Bawipa nangmah na ram muih ah Bawipa rian kan ṭuan i Bawipa thlarau tlau tlaihnak ca hmang ko hna. Bawipa ka a pemi vialte kan thinlung zong ah hin Bawipa muh leinak lo in pek lei ah hin thluachuah a um deuh te zong hi nifa te rak kan cawnpiak zungzal ko tin thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk tin cu vialte cu khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. sual hna ruangah an hremmi kha vengtu ralkap ṭhawnnak le thihnak hna nih tei khawh lo. Pa Pathian ṭhawnnak nih thihnak in a thawhter ṭhan. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, thihnak teitu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu thawhṭhannak. Thlarau saltak nang le kei caah sual man thihnak vailamtah cungah tuar i sual thong chungin kan luatnak hnga sualnak le palhnak ngei lo kan sualnak ruangah sual an phawtmi kha a thihnak cu kan thihnak a vuinak zongah vui chih thawhṭhannak zongah amah he kan tho ṭhan. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, thihnak teitu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu thawhṭhannak. A cung sannak pa orhlei kam ah nang le kei ca umnak hmun a rem dih a oi tinak a ra ṭhan lai. Harnak le buainak chung i a zumtu hna kha lak ṭhan dingah vancung ralkap ṭhawnnak le muko thawng he a ra lai. Lei harnak kaltak in thihnak tei in kan tho lai. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, thihnak teitu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu thawhṭhannak. Bawipa cu kan rak seh. Khomi paoh kan dir hna lai. Hote dah aa ngaihchih dingmi cu an si? Ngaihchihnak cu zei nih dah a vun zulh? Sual ngaihthiamnak hmuh dingah sual ngaihchih a har maw? A sualmi nih a hmaanmi ngaihchihnak caah zeidah a tuah lai? Pathian nih a hmaanmi ngaihchiatnak a phihchuak cu zeidah a si? Sual i ngaihchih dingah zei in dah langhter a hau? Pathian nih Nineveh khuami kha ralring a pek hna hnuah an i ngaihchihnak kha zeitindah an langhter i a phichuak zeidah an hmuh? Pathian nih misual cu zeicahdah i ngaihchih si ti a duh? Kaa lawm kan to hna lai. Church school pawl kha zaangfahten hmai van chuak dih law. Khamnak hla. Thlak cam lai. Hallelujah! Zungzal kan dawtu kan biak kan Pathian. Thinak ni a tei kho lo i na thum ni zingka ni caan ah misual mi vialte kan caah a thawh ṭhan. Ni cio dawh sunglawi tein caan a kan hmantertu Bawipa hmaisa bik an min thangṭha am ko seh. Bawipa na Khrihfabu na kan dawt na kan zaangfah i atutan zongah Bawipa thawhṭhan sunglawi hna na dawtmi Christian te chungkhar hna nih Bawipa a kan donpiak tikah Bawipa an cung kan i lawm ti leng hin kan hmurka nih zeihmanh Bawipa chim a thiam lo caah nangmah tu nih ka Pathian nangmah thangṭhat sunparnak an in pekmi hi philhpiak hrimhrim hlah law na fale hna hi thawhṭhannak ah Bawipa an timi vialte zong hi nangmah nih a let in thluachuah cham ṭhan hna law an chungkhar ah Bawipa taksa thinlung thlarau thluachuahnak a thar an tlung ko seh. 2020 chung Bawipa nih lammi vialte kip cung zongah nangmah nih Bawipa hngalhpiak law thluachuah hlawhtlinnak pe law dawtmi chungkhar hna hi maw Pathian an fanu an fapa hna zong nih thluachuah tam chin lengmang Bawipa hmu hna selaw Khrihfabu caah Bawipa zohchunh awk tahchunh awk a tlakmi Bawipa fale hna si hna selaw dawtmi fale hna Bawipa Pathian kan Khrihfabu chungah Bawipa hi nupa hna zong Bawipa nubu lei hruaitu Khrihfabu upa Bawipa hruaitu dirhmun ah Bawipa ni ni caan hi a ṭuan liomi si bantuk tein hmailei caan zongah Bawipa zohchun awk tahchun awk a tlakmi nupa chungkhar ah Bawipa cang hna selaw maw Pathian a lam kip in an timhlamnak vialte kip cungah thluachuah hlawhtlinnak a hmu zungzalmi si ko hna seh tiah Jesuh min Bawipa thla ka campiak hna. Aw nung Pathian kan i lawm tuk hringhran. Ni ni caan zongah Bawipa na Khrihfabu zawtfahnak le thihnak ngaihchiatnak chungin nangmah nih na kan khamh na kan luatter i sunglawi tein Bawipa caan na kan hmanter. Bawipa ni ni caan ah kan sinah a tel khomi member hna Bawipa arzuatmi sinah seh Bawipa thil susi rian a ṭuanmi hna siseh hmun dang ka dangmi vialte hna zong Jesuh min Bawipa thla kan campiak hna. Nangmah nih ngandamnak pe hna law an tuah an ṭuannak kip cungah Bawipa thluachuah hlawhtlinnak pe cio ko hna tiah Bawipa an ca Bawipa thla kan campiak hna. Maw nung ka Pathian Bawipa cu lawng si loin ni ni caan ah hin Bawipa Khrihfabu ram kauhnak ca mission rianṭuannak ca Bawipa siangmi sinah seh maw Pathian cheuhra cheukhat in thawhlawm in Bawipa dam man in Bawipa nangmah ram kauhnak ca a pe chantu vialte hna an cung zongah na thluachuahnak Bawipa thar in tlung ko seh. Maw Pathian kan fanu kan fapa hna zong hmailei caan ah Bawipa ka mino hna ṭhang chin lengmang ning na duh ning tein Bawipa kar a hlangmi an si. Hmailei caan ah hin kan Khrihfabu ṭhithruainak ka Pathian Bawipa kan hruaitu Bawipa an si khawh nakhnga Bawipa thil hruaitu Bawipa sama vialte hna cung zongah nangmah nih hruai thiamnak pe hna law kan fale hna nih maw Pathian Bawipa sama te ṭhithruainak zong ka Pathian Bawipa Hallelujah a thei i Bawipa a nunpimi an si khawh nakhnga ca ding le kan Khrihfabu hi Bawipa hmailei caan ah hin Bawipa Zuram chungah Bawipa ṭhatnak lei ah tahchunhmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ca tiangin kan minung hna an rianṭuannak cung zongah thluachuah pe chin lengmang ko hna te Bawipa thla kan campiak hna. Kan pastor te pahnih hna zong Bawipa lungrual te Khrihfabu kan ṭhithruainak ah nangmah nih an thinlung an nunnak ah thiang thla bia chim hna law Bawipa mah duhning si loin nifatin na duhning tein Bawipa lam ah kan hruai i kan Khrihfabu zong hi Bawipa thlarau lei hin a ṭhang chin lengmang mi Bawipa Khrihfabu kan si khawh nakhnga kan sate cung zong ah hin nangmah nih thluachuah pe ko hna ti Bawipa thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa a ra laimi caan zong ah hin ka Bawipa hi ka hin Bawipa na Khrihfabu crusade Bawipa ngei ding kan si. Maw Pathian timhlamnak ngeimi Bawipa na fanu le pahnih hna zong na tilamnak ah nangmah thluachuah law kan Khrihfabu thlarau hrimhrim hin Bawipa ṭhatnak Bawipa kan ngei cio i kan nunnak Bawipa kan sersiam khawh nakhnga ca dingah nang na kan hruai law na fale hna a timhlamnak kip cung ah hin nang nih rian na ṭuan i taksa ngandamnak zong thluachuah pe ko hna tiah Bawipa ca thla ka campiak hna. Bawipa mission rian a ṭuan liomi fale hna minung pakua hna zong an rianṭuannak cio ah nini caan tiang na umpi hna lam na hruai hna bantuk tein thlarau a tlangmi Bawipa tlaih le na si Bawipa kirpi hi nangmah hrim. hrimhrim nih kan Pathian na ran hnawhchan na timhlamhmi si caah na fale hna an rianṭuannak har hmanh selaw nangmah nih Bawipa hmurka le dang thluachuahnak na pek i thlarau tampi a tlai khotu an si khawh nakhnga ca tiang zong Bawipa an ca thla kan campiak hna. Zawtfahnak nun a ṭemṭawnmi vialte hna kan vawlei minung tampi an um. Cu hna nih damnak thluachuah tlamtling an hmuh i nangmah dawtnak fiang tein hngalh khawh nakhnga zong Bawipa thla kan campiak hna. Kan Kawlram chung zong ka Pathian hi ni caan ah hin buainak hnahnawhnak tampi a tlung. Bawipa minung tampi hna ka Pathian Bawipa inn hmanh lo hmanh Bawipa um ngam lo inn hmun kip ka kip Bawipa himnak tu a zammi hna an um. Cu vialte hna um ṭhutnak zongah Thiang Thlarau nangmah nih ka Pathian umpi hna i nangmah he Bawipa nih tong i Bawipa kan Kawlram zong nangmah ram ṭha na sersiam i refugee a hngakmi vialte nang Bawipa ro hlan ah hin an lamnak hmunhma Bawipa lam tein phanh khawh nakhnga ca tiangin nangmah tu nih ka Pathian kan Kawlram ah Bawipa lam ṭha kan hruai ṭhan ko sawh. Hi ram zong nangmah nih ka Pathian na sersiam i atu lio kan vawlei kan zoh tikah i donak i kahnak le hnahnawh buaibainak ram Bawipa ummi kan si. Cucaah Bawipa thla kan cam dah ti lo cu kan vawlei hi hnangamnak vawlei a si lo caah nangmah them nih ka Pathian cu ram zong Bawipa na rem i hmailei caan Bawipa na sersiam i ram ṭha ram nuam Bawipa na canter i a kan hruaitu Donald Trump nunnak zong Bawipa rian a ṭuan i nangmah nih Bawipa nunnak na ven i thihnak chung Bawipa luatnak himnak na pek i kan ram a rawk can zong sersiamtu fapa can khawhnak hnga tiang Bawipa thla kan campiak a si. Nihin chun a tlak nangmah kan in thangṭhatnak ah nangmah sunparnak kan in peknak ah Bawipa a hram tuk a dongh tiang nangmah nih lam ṭha na kan hruai lai ti kan zumh caah lawmhnak bia chim in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Nunnak co ding kan si. Kan pum cu hi vawlei. awk tlak lo le ngaihthiam awk tlak lo misual kan ca vailam pu ding in nauta bik sawrawl kuang a thi siseh zeihmanh ah an rel lo Bawipa hi maw Judah siangpahrang an ti thlanglam nautat le serhsatnak a ing a chimmi thawngṭha cu zei ah an rel lo a fak tuk e Khrih tuarnak hi sisehmi sual nang le kei ca an tuk i an kalpi a thinak ding vailam tung cu an putter hlinglu chin an chin ka pa hi hra hin ka ratter ko tin thla a cam zei kan tuah ti an hngal lo ka pa ngaithiam ko hna tiin thlasa a cam e Khrihfa kan nun hi atu ruah ṭhan a cu cang lunghno mitthli tla in thlaza a cam hi hra hin ka ruatter ko ka pa sihmanhseh keimah duh bang si hlah seh nangmah duh bang si hram ko seh tiin thlanti suak in thlaza a cam dawt awk tlak lo le ngaihthiam awk tlak lo misual kan nun hi Pathian hmaiah chuahpi ngam ding dirhmun kan phan cio maw a thi sungin kan sualnak vialte a ṭawl mah zawn lawng kan i ruah tawn kha sisehmi sual nang le kei ca an tuk i an kalpi a thinak ding vailam tung cu an putter hlingnu chin an chin ka pa hi hra hin ka ratter ko tin thla a cam zei kan tuah ti an hngal lo ka pa ngaithiam ko hna tiin thlasa cam e Khrihfa kan nun hi atu ruah caan a cu cang. Lunghno mitthli tla in thlaza a cam. Hi hra hin ka luatter ko ka Pa. Sihmanhseh keimah duh bang si hlah seh, nangmah duh bang si hram ko seh tiin thlanti chuak in thlaza a cam. Siseh zeihmanh ah an rel lo Bawipa. Hi maw Judah siangpahrang an ti. Thlanglam nautat le serhsatnak a ing. A chimmi thawngṭha cu zei ah an rel lo. A fak tuk e Khrih tuarnak hi. Sisehmi sual nang le kei ca an tuk i an kalpi. A thihnak ding vailam tung cu an putter hlingnu chin an chin. Ka pa hi hra hin ka ratter ko tin thla a cam. Zei kan tuah ti an hngal lo. Ka pa ngaithiam ko hna tiin thlasa cam e. Khrihfa kan nun hi atu ruah ṭhan a cu cang. Bawipa chawlak in pek piak ko seh. Caan ah hmaipiaktu nan ca te cung kan rom te ka van chim ta ka duh. Khitin te dong a thawh ṭhan nan dam nan nuam taktak si. La sam na thiam ning la hla bia ṭhat ning hmai zara chaw le vak na pe ṭhan amen la thawh ṭhan he a nuam taktak. Nuak a sui le Marilyn zong Nan cung na lawm te kan chim ka duh. Nan chungkhar nan pumpak Pathian nih thluachuah pek hna seh. Mah le na tlawn te ka cu la sa ding la solo sa ding bak kan tim chan hong la ti kha ma chim chap ka duh i kan ni cu chim up to chat lawng an sala open chat zong a si ti kha man chim ka duh. Gospel zong an cohlan, solo sa zong an cohlan dih. Nuam te na kan tlawng ṭhan ti kha man chim ṭhan ka duh i ka hin pakhat te caan ngam man ten ṭhan te lai i hi pangpar vialte a kan hlutu anapa te chung an cung kan lawm i kan lawm tinak kan zape kan biang ta hna lai. Cun kan fa le cu rawl ei an ṭum cang i a donghnak kan tirawl ca khan upa hrang si cang la cu kan fa le cu an chan school sa sama ten khan tirawl ca thlan cam pek cang hna lai i kan mah upa ca kan ti cang lai cu ka han pastor nih caan a lak khawh dih hnu ah kan nu ba thong pi nih khan thla an cam pek tel donghnak khan mu kan tirawl ca khan mah kan van fial na si ti kha van chim ka duh. Atu cu kan pastor kan van sawm lai i thawngṭha chim la chim dih kan misurang peknak caan a van hman te lai i amah kut ah cang kan pek dih lai. A van thiam tuk le Lily pa kha Open Baptist Bible chat ti hau cang. A khen bak ko cucu bak kan si. Pathian thawng in si Khrihfabu kan kal ning siseh keimah cung zongah siseh kan i tonnak tete pastor zongah siseh ceih a ummi cu hi si. Kan open ngai ngai mi na si ka ti ve ka rak si hrimhrim keimah zong siseh Khrihfabu siseh open ngai mi pulpit zongah siseh pe ngai mi ka si ve. I Khrihfabu hrimhrim kan si a dik mi a si an kan ceih mi zong si ko. Hawi pastor zong he si ṭhiam ṭhiam in kan i tonnak zongah Kawlram lei a ra mi a pe lo mi kan um len an toter bak ko tha ka phuh tha. Kei cu ka ngamh lo ka ti hna kan i ceihnak zongah a si kho lo. Zumhnak ai khat kho bu ahcun ka ngamh lo ka ti. Tahchunhnak zumhnak i khah lo, ningcang lo i cawnpiak an si belte cu pe bak hlah pulpit cu a kan hrawktu a si. Ṭihnung cemmi cu zumhnak ping kalmi a si Khrihfabu cu. Sihmanhsehlaw nihin tiang kan kalnak he pehtlai siseh Pathian nih a kan umpi ho paoh hi open a si le kan chairman a van khen tuk hringhran kan van i lawm dih zing zong a van chim bantuk hlasak thiam si kan nau le te na kan telpi kan van i lawm tuk si zei paoh sia ho cio paoh kan rak tui viar ko cu hei chim ko le i phe awk khi um lo civui zong ah nungak deuh hla man sak ah cun kan civui zong kha kan pa le te hei tui ko ve ding cu i phe awk um lo dai te a zei ban kai sai lo hei ti phun i to te dah ke a ngai ngai a rak si lem lo khi khi kan piang tuk cang kan civui zong ai dawh ta Rebecca fadai tha kan hei tui kho ni keimah lawng hlah maw ka tui tiah kan pa le te dan si pa kan pa thang te tha an hei tui kho ve ni a thlah tu ka si le a cu le pu kha keimah nih don ka si cu aw nungak le minthang po po cu keimah le a cu a pu don tu ka si keimah chairman ka si caah zeicah a ping ah an kalpi la ti ka phang le kha ca keimah law law ka saih chiah kei hi kha seihchiah ka phang le kha ca keimah nih kha ṭuanvo ka lak le khi ṭuanvo ka lak mi hmanh cu an ka timh cu catluk tiang dawh kan um cu dai ko u chairman ka si dawl nan nei lo kai ti dah le ka du po ka don la keimah kai ti dah la dawh si cu kai chim duhnak cu cucu hi kan rak si ko ti si po hlasak hi kan rak uar cio timi kha chim ka duh kan i lawm de nihin zongah Pathian nih a kan umpi Khrihfabu chungah ngaihchiatnak ṭihphannak a phunphun ah kan luatter thla kan cam bantuk nihin zong Bawipa nih caan ṭha kan pek ṭhan Khrihfa kan zumhnak ah a biapi cem a biapi bakmi a hrampi zumhnak a simi a liannganmi teinak vialte ah teinak simi chikkhat tho i a thi ṭhanmi Khrih thawh ṭhan si loin zungzal zungzal in a thomi cu amah lawng sinak nidah a lianngan cemmi Khrihfa kan zumhnak ah foundation a hrampi cu nihin a si. Cu dah lo cu nihin ah kan zumhnak sullam hi pakhat hmanh um lo. Cucu nihin zongah thawh ṭhan ding Easter Sunday kan timi cu si. Le nihin zongah Pathian nih caan ṭha kan pek kan van i lawm tuk timi cu na ropui tuk nan chim lengmang bantuk in a kan tuahpiaktu chungkhar hna zong Pathian nih thluachuah pek hna an tuahsernak ka hmuh tuk ah a tluang a ṭha Bawipa nih a kan umpi thei tampi tlai ko seh nin chungkhar thluachuah na pek bantuk in A ropui tuk kan tuahpiakmi cung zongah chim ka van duh. Kai lawm si te selaw cu vial cu kan kalmi si selaw a van chimmi Pathian bia kal colh selaw Pathian bia kan van kal lai. Thihnak in Jesuh Khrih zei ruangah dah a tho ṭhan timi he pehtlai in a dotdot tein kan van i ruah lai. Reason why Jesus rose from the dead. Jesuh Khrih thihnak in zei ruangah dah a thawh ṭhan timi kha a tlangpi si lai. Cucu a dotdot tein kan van i ruahmi a si lai. Ruang nei loin zeihmanh in Pathian nih thil tuahmi um lo. Ruang hi um dih. Hi vawlei cungah thil kan tuahmi hi ruang a nei. Mi pakhat nih a tuahmi hi ruang a ummi a si. Ruang nei loin tuahmi a si lo. Thil kan tuahmi zong hi ruang nei tein reason nei tein tuah rak si. Pathian cichin cu zei paoh hi thil a tuahmi hi reason ruang nei tein a tuah, tinhchan nei a tuahmi kan Pathian a si. Luala sisawh le dingcang lo i a tuahmi kan Pathian a si lo. Hmailei pi a cuan pengtu Pathian a si. Tinhmi ruang nei tein a tuahmi zong hi ruang nei tein a tuah lengmangmi kan Pathian a si. Mobile bantuk in a tuahmi thil pakhat hmanh vawlei ah hin Pathian nih a um lo. A Fapa Jesuh Khrist zong a thlah hnawh chan zong ruang nei tein a thlahmi a si. Zei ruang dah a thlah? Ningcang tein a thlahmi si. Ruang nei tein hi vawlei cungah a ratter, vailam zongah ruang nei tein a thihter, thawhṭhannak zong hi ruang a nei. Ruang nei loin zei thil hmanh Pathian nih tuahmi um lo. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrist a thawhṭhannak zong hi ruang a neihnak, a ruang te a um, reason a um tein kan Bible chungah a kan cawnpiakmi kha nihin chun kan lak dingmi cu a van si lai. A tampi Jesuh Khrist thihnak in a thawh ṭhannak a ruang cu Bible nih kan cawnpiakmi tampi ummi lakah kan chim khawh tawk kan van chim lai i cucu nih chun kan i ruahmi si lai. Pakhatnak, Jesuh Khrist a thihnak in a thawh ṭhannak a ruang cu hi vawlei khamhtu amah lawnglawng a sinak le a tak a sinak langhter awkah tho ṭhan. Cucu kan Bawipa Jesuh pakhatnak thawh ṭhannak cu si. Lamkaltu a phe pahnih, a phe 30, 24, 24, 36 ah khan a kan cawnpiakmi cu a si. 20, 30, 40 kha a van si, 36 kha ka van rel lai i cucu kha a dang a sau tuk lai caah cucu hei sir selaw Israel mi vialte hna nan dih nih vailam tahnak thing chungah nan khenh chihmi Jesuh hrimhrim hi Pathian nih Bawipa le Messiah ah a ser cang ti kha fiang tein hal uh ti a ti hna. Ka van rel ti la lo, 22, 30, 40 zong kha si dih. Kan Bawipa Jesuh Khrist a thawh ṭhannak a ruang cu hi vawlei khamhtu hi amah lawnglawng a sinak le a hmaanmi a sinak tette piah awkah a thawh ṭhannak cu a si. Cucu a kan cawnpiakmi pakhatnak a si. Hi vawlei i khamhtu taktak cu amah lawng a si Messiah cu. Hi vawlei ah hin ahohmanh an um lo. Pathian cu an par cio nain ni a tho ṭhanmi an um lo. A khamh kho taktak hi vawlei ah an um lo. Anmah hmanh an i khamh kho lo. Nina zumhnak cu tampi ro, biaknak zong tampi ro. Kan theih bantukin cu biaknak an zumhnak an Pathian cu a thi nain nina a tho ṭhanmi Pathian an um lo. A ruang vilei hi khamh khotu ahohmanh pakhat hmanh an um lo. Kawlram ah Biasuapia cu a par ve ko. Kan Bawipa Jesuh chuah hlan BC 500 a rak chuakmi kan Bawipa Jesuh na kum 500 upa deuhmi ni Buddha nih nihin tiang an zumhmi pa cu a si. Amah cu Pathian ah ai cang i a kaltak i innchungkhar inn ah ṭaya a cit i cuticun enlightened a ceu ciammam i cuticun phungki panga nih an biak colhmi pa rak si. A pawngkam ah khuachia hohmanh um ngam loin a sualmi zong ṭhawnnak in a khat vemi a si. Minung hi Pathian sermi muisam kan si caah zumlotu zong hi Pathian nih a kan ser ah amah muisam kan si. Thaw a van kan pekmi thlarau hi a ṭhawng tuk caah dinfelnak le thianhlimnak nih hin zeitluk in dah ṭhawnnak a neih ti hi cinhmi a tak in nun a cawngmi hna thianhlim nunnak ah hin a lang ṭhaṭhiam ve ti si. Ne zongah phungki te pawl zong nina pastor dak hmanh in an mak deuhmi khuachia ṭhawl khawh. Nen pastor kan nih lebang cu capo in a chel caan ah philik bat kan ṭhawl kho lo mi kan um ko. Kan mah cio zong ṭhawnnak um lo. Zei ruang dah phungki nih in keimah mit kut tawk bak ah phungki bak ah ka kal ve lai. Khuachia tuahmi bak a ṭhawl khawh bak cu. Ka phuh bak mi a si. Kei ti duhnak cu ṭhawnnak in an khat. A ruang ka kawl i ka hlat le Baibal biatak te ka tuah tikah a phanmi cu a rak si. Pathian hi sermi minung ah in ṭhawnnak a rak khatmi si. Cu si caah dinfelnak, thianhlimnak hi Pathian sinak i hrawm a si caah ṭhawnnak a rak khat ti kha ka pemhmi a si. Miding, mifel le a thianghlimmi minung hi ṭhawnnak in an khat. An biachimmi zong hi ṭhawnnak in a um. Nun a thiang lomi sualnak in a khatmi nunnak hi fih a nung le ṭhawnnak a um lo ti hi ninak Pathian sinak in ka pemhmi cu si. Nina Kawlram ah bia suapia zong cu ṭhiamṭhiam in Pathian ah an ti nain amah le amah ai khamh khomi Pathian a si lo. A thi! A thi! A thi i a tho ṭhan lo, asinain a kir an ti. Voi thum a kir Kawlram ah bia suapia hi. Voi thum a kir. Cucaah Buddhist pawl i an zumhmi a hrampi cu thih hnu i mikir incarnation kha an zumhnak cu si. Cucu a cawnpiaknak a biaru a si. Kawlram ah bia suapia nih a biaru a cawnpiakmi hna cu ko ya lo in ko ya yo i a ṭha nan tuah si ahcun a ṭha nan kir lai ti hi a biarupi a si. Cucaah minung hi kan thi lai i miṭha a simi cu an thih tikah ṭhatnak nih a hel peng la le tantia le me a zungzal le cu ṭhatnak nih a hel peng lai i misual a simi sualnak a tuahmi cu a thih hnu ah cu nih cun a zulh peng ve lai i tantia le peng lai reincarnation a zummi an si. Cucu Kawlram bia suapia cu a thi nain amah te hmanh ai khamh kho lomi Pathian a si. Mikir an zum. Kannih cu mikir zummi kan si lo. Kan Bawipa Jesuh cu a thi a kir lo. Khoika hmanh ah Jesuh a thi a kir Baibal ah kan cawnpiakmi um lo. A thi a tho ṭhan lo a um. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrist a si. Hi vawlei khamhtu a sinak kha si. Amah lawng ai khamhmi si loin a nun chung zongah mithi pathum a thawhtertu Pathian a si. Hi vawlei khamhtu a si. A fapa cu Pathian nih a pekmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrist a thawhṭhannak a ruang cu hi vawlei khamhtu a sinak amah lawnglawng sinak ding hngalh awkah a thawhṭhannak cu a si. Pakhatnak. Pahnihnak, kan Bawipa Jesuh Khrist a thawhṭhannak cu a thimi le a nungmi cungah bawi sinak langhter dingah tho ṭhan. Rom a ngan 14 a phe pakua. Rom a ngan 14 a phe pakua. Zeicahtiah Khrih a thih i a thawhṭhan cu a nungmi le a thimi he an bawi si awkah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrist a thawhṭhannak cu a nungmi le a thimi hna i an Bawipa si awkah a tho ṭhan a tinak cu si Paul nih. Dena cucaah Khrih cu a thihnak si. A thimi le a nungmi hna bawi si dingah a tho ṭhanmi si. Tho ṭhan lah selaw bawi sinak a nei lo. Bawipa ti awkah a nungmi le a thimi nih kan daihnak kha lo caah a rak si. A nung timi paohpaoh biafang cu Khrih a neimi hi minung an si. Mithi tiah Baibal nih a chimmi paoh cu Khrih a nei lomi mithi an si. Jesuh Khrih he ai peh lomi paoh cu mithi an si. Mitsur ruang cu a nge ai peh lo bantukin a thih bantukin Khrih he ai peh lomi cu mithi an si. Cucaah Baibal nih a chim paoh ah mithi a chim ahcun mithi cu Khrih nun a nei lomi khi an si. Minung cu Khrih a neimi an si. Cucaah kan Bawipa Jesuh hi vawlei ah a thawh ṭhannak a ruang cu a nungmi siseh a thimi hna cungah Bawipa si awkah a thawh ṭhannak cu si. Tho ṭhan lah selaw nihin ah kan Bawipa Jesuh hi a thimi le a nungmi nih Bawipa ti ding a um lo caah kan Bawipa Jesuh cu Bawipa ti khawhnak ding cu a thawh ṭhannak kan a si ti kha Paul nih Rom zumtu hna a cawnpiaknak cu si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrist a thawh ṭhannak cu si. Amah lawlaw hi nawl neitu a si. A thimi le cungah bawi si dingmi cu amah lawng hi a rak si. Hi vawlei cu amah nih sermi a si. Nawl ngeitu dihlak a si. Amah lawlaw hi zeizong cungah thimi le nunnak a neimi sinak ding langhter awkah Jesuh Khrih cu vailam in an thah i ni thum ni a thawh ṭhannak cu a si. Cucu Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Palinak, pathumnak Jesuh Khrih a thawh ṭhannak cu to ensure that the name of Jesus is exalted above every name. Philippi a ngan pahnih a phe pariat pahra a si. Min vialte lakah cungdung bik min pek ding a sinak ding caah a thawh ṭhannak cu a si. Cucu Philippi ngan pahnih pariat ah Paul nih a kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih min vialte ah cungdung bik min a sinak dingah Pathian nih thawhṭhannak kha peknak a si. Cucaah thawhṭhannak um hlah selaw cungdung bik min na nei lo, exalted. A thawhṭhannak lawngah cungdung bik min peknak lianpi cu Efesa ngan pahnih Efesa zumtu pawl nih a kuatmi cu si. Thihnak lawng in cungdung bik min co khawh rak si lo. Thihnak lawng hi a za lo. Vailamtah lawng hi a zami si lo. Vailamtah thihnak lawng a za lo. Thihnak in thawhṭhannak a si. Thlaici cu tuh le tuh lawng in a za lo. A thih ta a hau. A thih ta lawnglawng ah a nungmi a keu khomi a si. Thlaici paohpaoh hi thih ta a hau. Kan Bawipa Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam in a thih ta lawngah sunparnak kha a co khawhnak kha rak si. Facang ci cu cin tikah a thih ta lawngah a nung i hring dildel a keuh bantukin kan Bawipa Jesuh zong a thih ta lawngah sunparnak kha sunparnak he a thawh ṭhannak kha si. Cucaah Jesuh Khrih a thawh ṭhannak cu min vialte lakah cungdung bik min a co khawhnak dingah Jesuh Khrih a thawh ṭhannak cu a si. Filipi ah a kan cawnpiak le Paul nih Jesuh Khrih cu sal bantukin a ra, misual hna caah a ra, Pathian bantuk cuh awk dingah a ra lo, sal bantuk sinak kha a van i borh. Vailamtah tiangin nawlngaihnak kha a ngai i a thimi tuufano bantuk a sinak a kan cawnpiak. A min cu cungnung vialte lakah cungnung bik a si lai a tinak cu si. Cucu si caah kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak cu min vialte cungah cungnung bik min Pathian nih a pek te dingmi min cu ruangah a thawh ṭhannak cu si. Vancung ah amah cu sunparnak a co te lai. Vancung ah nang le kei nih kan um te lai. Amah he amah cu exalted sunparnak min vialte lakah kan pek te ding kha chimmi si. Hosana, Hosana, sunparnak um ko seh. Tuufano cu a kan khamhtu Jesuh cu min vialte lakah amah i cungdung bik a si timi kha lei vialte nih an i phuang dih lai a ti ṭhan. Lei vialte nih kan chim te lai. Cucu Pathian sunparnak caah Jesuh Khrih cu vailam in a thi nain nithum ah a tho ṭhannak a ruang cu a si. Ruang khi a um dih Baibal nih a kan cawnpiak ning te a ruang kha nihin ah ka van lakmi ṭhiamṭhiam a si. Palinak Jesuh Khrih a thawh ṭhannak a ruang cu to make way for the Holy Spirit to live within every child of God. Galati a ngan pali a phe paruk Korin kuat khatnak a ngan paruk hlei kua a si. Pathian fa a simi paoh chungah Thiang Thlarau a nun khawhnak ding caah a tho ṭhanmi a si ti Paul nih. Lan ahcun Jesuh Khrih cu hi vulei ah a ummi Pathian Fapa cu an sinah a tlong, zultu a ser i minung hna sinah a um. God is with, with them. Pathian cu an sinah a um. Cucu Pathian a umnak si. An chungah um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thih duh lawngah Pathian hi Thiang Thlarau i zumtu chungah um ding a si caah thih duh lawngah a van thlahnak a si. Cuticah hlan ah cun cucu si Thiang Pathian cu minung sinah a um i a tlongleng sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu ah a thawh ṭhan hnu ah cun Thiang Thlarau kha ka van thlah lai i ka Pa sinah ka hal lai. Cu Thlarau cu a van thlah lai i nan chung ah a um lai ti. Jesuh Khrih a thawh ṭhannak a ruang cu zumtu hna chungah Thiang Thlarau umter dingin a thawh ṭhannak a ruang cu a si. Cucu a kan cawnpiakmi si. Galati a ngan pali pawl khi a pem tuk pawl lawng te ka lakmi si. Galati ngan pali paruk ah cun Pathian fa sinak he pehtlaih in Khrih Thlarau cu ka pa timi auh khawhnak ding caah Thlarau cu a kan pek i ka pa tiah kan auh khawhnak cu a si tiah tinak cu a si. Korin kuat khat ah kan paruk hlei kua zongah nan nih cu Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan khal lo maw ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah zumtu chungah Thiang Thlarau kha um dingin a van thlahnak ding caah a ruang cu a thawh ṭhannak cu si. Pa nih a rian ṭuannak hi a ṭuan ve biakam hlun ah he chet a ṭuan sualnak in an tluk in Adam sin in rian a ṭuan cangmi Pathian a si. Abraham a kotu Pathian a si. Cucu Pa Pathian rianṭuannak tam Noah zong a thimmi Pathian a si biakam hlun ah. Biakam thar zongah Fapa nih rian a van ṭuan ṭhan. Kum thum le cheu tiang rian a ṭuan, vancung ah a kai hnu ah Thiang Thlarau a van thlah. Kan chung ah cu Thlarau um dingin Fapa nih Pa kha a kan halpiak i a thawh ṭhan hnu ah cun nihin ah kan chungah a umnak cu si. God in us a um, not with us a um cang. Cucu after resurrection of Jesus Christ. Cucaah kan chungah a um zumtu chungah um cangmi Thiang Thlarau um khawhnak dingah Jesuh Khrih cu a thawh ṭhannak a ruang cu si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu hmunkhat ah rianṭuan ṭi peng an si. Ai kaltakmi an si lo, pakhat an si. An si caah an rianṭuan ding te ding ca te rianṭuan pengmi an si. Pa nih rian a ṭuan, Fapa nih a ṭuan, Thiang Thlarau nih rian a ṭuan. Kan chungah atu cu um cang Thiang Thlarau cu. Cuti Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah. Efesa a ngan pali 30 ah Paul nih a van cawnpiak ṭhan. Thiang Thlarau kha diriamter hlah. Thessalon kuat khat ah kan panga a pe hlei kua a kan cawnpiak ṭhan. Cucu a chungah kan daih khawhnak ding caah Jesuh Khrih cu a thawh ṭhannak cu a si. Pasarih panganak Pathian Jesuh Khrih a thawh ṭhannak a ruang cu zumtu hna kan zumhnak a hrampi dirh awkah a ra dirh awk caah a si. Korin kuat khatnak hlei nga hlei li. Korin kuat khatnak a gan hlei nga a phe hlei li. Cun Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo ti ka si. Cucaah Jesuh Khrih a thawh ṭhannak a ruang cu kan zumhnak hrampi a tak in kan sak khawhnak ding caah a si. Thawhṭhannak um hlah selaw Paul nih zumhnak zong hi pakpalawng a si hnga. Nan zumhnak zong pakpalawng a si hnga ti caah a si. Nidah kan zumhnak hrampi cu zei kan Bawipa Jesuh Khrist a thawhṭhannak cungah kan zumhmi a rak si. Nihin zongah nang le kei kan zumhmi cu Jesuh Khrist hi tho ṭhan hlah selaw zumh awk a um lo. Buddhist zong si ding si ko. Muslim zong kan si ko lai. Zei bantuk biaknak Confucius zong kan si ko lai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrist kan zumhnak a ruang tak cu a thawhṭhannak cungah a si ee tiah Paul nih a kan timi cu si. Thawhṭhannak um la selaw thawngṭha zong hi nan sin i kan chimmi zong pakpalawng a si. Nan ngeihmi zong pakpalawng a si tiah a tinak cu si. Cucaah ni ah kan zumhnak taktak cu Jesuh Khrist kan zumhnak taktak cu a thawhṭhannak caah a si. Cucu nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrist a thawhṭhannak a ruang cu si. Vawlei cungah mi van ṭha cem le nihin ah mi lunglawm cem a si dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrist thawhṭhannak a zummi nihin ah zumtu kan sinak a si. Dangte Jesuh Khrist na zumhnak ah hin zeitluk in dah nai lawmh i a thawhṭhannak cungah tho ṭhan fapa hna a zumtu ka si ti ah hin na nunnak ah hin zeitluk in dah lawmhnak hi na nei ve? Nidah ka nunnak ah a ka nuamhter cemmi Bible ka rel zongah atu zongah siseh hi caang ka rel ah a zumtu ka sinak tho ṭhan fa ka sinak le a tho ṭhanmi Jesuh Khrist ka zumhnak hi kai hngalh tikah cu nih cun ral a ka ṭhatter a ka lawmhter ti ka hngalh tuk. Nidah na zumhmi hi na hngal maw ti hi micheu nih hin kan i hngal tawn lo. Kan zumh le biakinn i rat men le i pumh i kal men hi zumhnak tak le a thuknak a foundation si lo. A taktak ah cun kan nunnak hrimhrim ah i pem i kan chungah Thiang Thlarau co cu nih cun a kan cawnpiak i cu nun hi a tak in kan pemmi nunnak hi a rak si. Cucu a biapi mi si. Dangte na zumhmi hi tho ṭhanmi dawh a rak si. Cu tho ṭhanmi fapa na zumhnak nih zeitluk in dah hnangamnak hi na neih? Zeitluk in dah bochannak hi na neih le amah hi dai khat nun. Cu bantuk dawh kan Pathian a rak si. A thimi Pathian si lo, a nungmi Pathian a si. Nan sinah a zungzal in kan umpi hna lai a titu cu Kan Pathian lawng a si. Aho Pathian hmanh nih biakamnak an neih khawh lomi cu kan Bawipa Jesuh lawng nih a neihmi cu si. Kawlram ah Misuaphia nih a zungzal nan sinah kan um la ti bia cahmi kan hmu lo. Muslim, Messenger Muhammad a ra. Kan Bawipa hnu ah a ra. Nanmah cu a zungzal in kan umpi hna la tiah kaa khat hmanh biakamnak pe hna lo. Kan Bawipa Jesuh lawnglawng hi a zungzal in nan sinah ka um la tiah zultu a pemi cu kan Bawipa Pathian a si. Keimah cu thawhṭhannak le nunnak ka si timi hi amah lawnglawng a si. Ahohmanh nih Kawlram ah bia suah le an Pathian nih kei cu nunnak le thawhṭhannak ka si tiah a phuang ngammi ho Pathian man kan hmu lo. Kan Pathian lawnglawng a si. Thawhṭhannak le nunnak cu keimah tiah ai chalmi cu amah lawng a si. Kan Pathian hi keimah timi voi sarih Baibal chungah a chim. Keimah cu nunnak le thawhṭhannak ka si ti. Kei cu misur ruang ka si. Kei cu nunnak changreu ka si. Kei cu lam le biatak le nunnak ka si. A ka zummi paoh zungzal nan an nung lai ti. Ai chal ngammi Pathian cu kan Pathian lawng a si. Thihnak a teimi cu amah lawng hi a si. Nina a teimi thihnak cu chikkhat teimi si lo. Lazaruh cu a nunter dan deli nu ah a thi ṭhan. Numei nu fa cu a nunter nak in a thi ṭhan. Dairiat fapa zong a nunter nak in a thi, a fanu zong a nunter nak in a thi ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thi dan anih cu zungzal nunnak ah ai thlengmi Pathian a si. Cucu nihin ah kan Pathian Jesuh Khrih nih a thawhṭhannak a ruang cu a si. Nunnak le biatak a sinak kha langhter duh caah nihin ah a thawhṭhannak cu a si. Amah he zungzal kan um te ding ah kan hmuhsaknak a si. Kan nih zong kan thi te lai ni nikhat cu sihmanhsehlaw zungzal in a zummi kan nun te ding amah bantuk ah kan hmuhsak a si. Kan Bawipa Jesuh cu thlarau ni thum chungah um. A van thawh tikah cun glorify body sunparnak pum in a tho. Cu bantuk in a thimi dang le kei zong sunparnak pum in kan tho ve ding kha a kan cawnpiakmi a si. Kan muisam ai thleng dih lai. Ni ah hin kai thleng dih lai. Mit le cawmi a tlamtling lomi vialte sunparnak pum in cun kan tling dih te lai. Vancung ah cun aho paoh hi tlin si te lai. Kan si dingmi muisam cu sunparnak glorify body sunparnak pum Jesuh bantukin kan si te lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thawh ṭhan tikah cun sunparnak pum in a tho. Duh a nung, tlaihchan awk in a khat. A thianghlim. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih sunparnak pum in a tho. Nang le kei zong ah kan cawnpiakmi cu a zumtu paoh hi sunparnak pum in kan thi te lai nain kan tho te ding kha a kan cawnpiak i zuan cungah zungzal in amah bantuk in kan si te ding, nun te ding, sunparnak pum kan nun te ding kha kan Bawipa Jesuh a thawh ṭhan ding a kan cawnpiakmi nun cu si. I lawm u sih. Khamhnak hi i lawm u sih. Pathian nih a kan khamhnak hi kan pemh i nidah thawhṭhannak thihnak le thawhṭhannak hi kan pemh si ahcun minung lawm lo awk rak ṭha lo. Nidah kan i lawmh cem dingmi cu thihnak a teimi Fapa Jesuh Khrih zumtu kan sinak hi a rak si. Lawmhnak hi zeihmanh a rak um lo. Hi vawlei chawva si lo. Hi vawlei i ngaihchia hi a rak si bal lo. Ka pemh taktak vemi nunnak taktak a sunglawi cu Jesuh Khrih neih hi si. A thihnak ah ai hrawm i a thi a thawhṭhannak ah a thomi hi minun chan an si ti ka pemh tuk. Cucu zong hi Paul nih a pemh le ka nun cu Khrih a si. To live is Christ. Galati kan pathi a be pakul la. Cucu nun chan neimi a si. Ka nun hi Khrih a si ee ti cang. Nang le kei zong kan nun hi Khrih si ve seh. A thihnak a thawhṭhannak hi nangmah le keimah kan sinak a rak si. Tipil kan in zong a kan cawnpiakmi cu Khrih ah kan thi i kan i vui ve. A thih ṭhan ah kan thi ve, a thihnak ah kan thawh ṭhan cu kan tho ve tinak pelchutnak ah tipil kan ingmi cu si. Cucu tipil in nun a si. Tin cun kan theihmi Jesuh Khrih zei ruangah dah a tho ṭhan thihnak in timi a pehtlai i kan chimmi a chiat pasarih siseh thawhṭhannak tak cu a tak in kan nunnak ah Bawipa nih lam kan hruai selaw thawhṭhan nun a neimi kan sinak lai ni dah Bawipa nih kan zate cungah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Today selaw. chiah. Kan chim lengmang mi vawlei cungah mi thluachuak mi le a takin nunnak san a tlaimi a nungmi sinak dingah kan chim lengmang bantukin kan Bawipa Jesuh Khrist a thihnak a thawhṭhannak a zummi nunnak lawnglawng a nunchan daih bantukin nihin zongah nangmah le keimah sual ruangah vailamtah ah a nunnak ka pek i nidah mualpho cikcek in nangmah le keimah thihnak ah a thimi hi lak u i changreu hi nan caah ka pekmi ka pum a si ka kekkuaimi ka pum a si i lak u law ei u keimah philh lonak caah rak tuah u a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrist nangmah le keimah sual caah a pekmi a pum a si. Tukvelhnak vialte a huahmi nangmah le keimah huahnak ding caah philh lonak ding caah a si. A lak ṭha cu ṭhiamṭhiam hrai cu a lak i nan ca ka ka thletmi ka thisen a si. Biakam thar fehternak caah ka thletmi ka thisen a si a ti. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrist a thletmi a si. Voikhat ah za lakin rai kan thawipiak i amah thisen in saṭil kha hau ti loin amah kha ai pemi kan Bawipa Jesuh kan sual vialte a kan thet khotu Jesuh Khrist thisen lawng a si. Cucu nihin ah kan ding ṭhan lai. A dawtnak, a vel a ṭhatnak ruah hin a bak tuk ee cucu si. Kan i lawm tuk Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim la. Maw Pathian kai lawm. Na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk ee atu zongah na kan cah takmi keimah philh lo nak rak ei u na timi din u na timi kan ding kan ei ṭhan lai cah kan van i lawm tuk. Thiang Thlarau lam kan hruai ko. Na dawtnak he thuk chin kan hngalhnak ah cang ko seh. Kan aiawh ah na thihnak, tukvelhnak, mual na phonak vialte he kan ruah ṭhan i na kekkuainak vialte he Bawipa nangmah he kai hrawm ti kan hngalhnak ah cang selaw zumhnak lawng si loin a intuarnak zongah hrawm kha na kan timh bantukin kan i hrawm khawhnak ah a thar in bia kan chim la eitu dingtu vialte ah tha kan cam. Aw thisen thil ti khawhnak ṭhawnnak voikhat ah za lakin a kan thenh khotu na fapa thisen lawng sinak ai peknak a thar in ṭhawnnak tlung ko seh. A ding eimi cio ah thil ti khawhnak thisen nih a ṭuannak cu a thar in lang ko seh. Na dawtnak thukchin kan hngalhnak ah cang ko seh. Na rian kan ṭuannak ah cang ko seh. Nangmah i pumkhat kan thi kan thi ṭi kan tho ṭi nak pumkhat sinak hmelchunhnak ah nihin kan dinmi hi a tak in bia kan chim ṭhan law kan i hrawm khawhnak ah cang hram ko seh. Kan i lawm tuk eitu vialte cangah nangmah nih Thiang Thlarau lam na kan hruai la bia na kan chimh lai i a tak in ti zumhnak he hi bia vialte na kut thiang chan in na Fapa Jesuh min in thlan cam Pa Pathian. Amen. Pa Fapa Thiang Thlarau min in pek dingin nawl kan pek hna. 251 kha bulletin ah ṭialmi kha. Sual then thiammi sinak khan na kal cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Jesuh vel kha tling tein na hmu cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan horha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Nifate in Jesuh sinah na kal maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Vailamtah. na hmu cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hor bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Khamhbawi thil ah na lung a thiang lai maw? A thi in na sualnak a thiam maw? Na thlarau van cung lu awk ah na tim maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hor ha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Na sualnak na nehmi puan kha hlaw cang tuah, a thi in tuah thiannak va thian tuah. A thiang lomi caah nunnak thi a luang, a thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hor ha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Tinco aw ka tlak ko bu ah hrelh sualmi nan um si ahcun nan umnak hmun in kut thlir ding ka van in sawm hna. Hrelh sualmi nan um maw? Kan um lo. Si. Kan chim lengmang bantukin Khrih he pumkhat sinak kha rak si. A thihnak ah ka thi, an tuknak ah tuk ka si ve. Hlan an vuinak ah vui ka si, a thawh ṭhannak ah ka tho ve tinak ah pumkhat sinak dingah tuahmi rak si. Si lawnglawng nih khan dinmi eimi rak si. Zum lotu nih dinmi ei khawhmi rak si lo. Cu lawnglawng a si. Ti dang le kei cu ei kho dirhmun kan si, thihnak kan i hrawm. A thawh ṭhannak kan i hrawm thlan ah. Lunglawmhnak kan chim lai. Bawipa sinah nihin ah lunglawmhnak kan chim lai. Lunglawmhnak chim bu tein dai tein Pathian sinah thlacamnak he kan ding kan ei ṭi hna lai. Kan zapi tein ei ṭi hna usih thlacamnak he. Kan i lawm Bawipa, a sunglawi cemmi, a lianngan cemmi le na kan dawtnak sang cemmi khuaruahhar sinak langhternak ah na langhtermi lei nih zeitik hmanh ah chim dai lo ding Pa Pathian a kan dawtnak le Fapa a vel nawl ngai buin a pum a peknak misual ca a thisen a thletnak zeitik hmanh ah chim dai lo ding a simi zumtu hna chungah cun Khrih chungah cun kan i hrawm hna pumkhat kan sinak atu zong kan ei din cang caah kan i lawm a zumh lei lawng si lo intuarnak zong hi na kan hrawmh bantukin din kan eimi in na ca intuar khomi kan si ve nak na intuarnak kan i hrawmnak vailam tah hi kan hmuhter law a zumh lei lawng si lo intuarnak ai hrawmmi kan sinak lai lam kan hruai le kan cawnpiak ko tisen ti tikor ṭhawnnak cu a thar in um ko seh an tuknak bual in kan dam cang a timi Isaiah biaphuan cu den ah philh awk a ṭhalomi kan i hrawmnak ah um ko seh. Den zongah ṭemṭawnmi vialte luatnak ah cang ko seh. An tuknak bual in an luat cang a ti man luat ko hna seh. A dam lomi vialte chung i ṭemṭawnmi damnak um ko seh. Na min in thluachuah ka pek hna. Na bia bantuk in um ko seh. Ralchia ding ṭih a ummi na ca ummi vialte ralṭhatnak um ko seh. Thisen thil ti khawhnak ṭhawnnak an chungah um ko seh. A thar in um ko seh. Thisen thawng lawnglawng i sual ngaihthiamnak a sinak misual timi ai khal lomi kan um sual si ahcun misual ka si a kan khalhtertu le thisen lawnglawng miding mifel can khawhnak a pommi zumtu sinak dingah a thar in um ko seh tiah thla ka cam. Kan i lawm tuk na kan hrawmhmi cangah kan i lawm. Sunparnak upatnak cu kan pek. Nihin zong kan caah na thi i na tho ṭhan ni si bantukin kan ding kan ei khawh kan i hrawm khawh caah kan i lawm. Na min thang ṭha ko seh. Sunparnak lianngannak vialte nangmah nih co ko. Na thawhṭhannak nun na kan hrawmh chinnak ah cang ko seh. Thawhṭhan nun cu ai dawh, sunparnak pum in a tho, duh a nungmi a si. Kan minung hlunpi cu fih a nung bantukin nidah thawhṭhan nun kan hrawmh chinnak ah cang ko seh kan din eimi. Jesuh min in lunglawmhnak he thla cam Pa Pathian. Amen. Kan zapi te kan dir la, thangṭhatnak thla kan sa lai, thluachuah ka pek lai cu khawh cu a dih khawh in rawl cah thlacam ding kha hika te ah na van kai te la le atu hmanh ah van kai chung ko law ka van in sawm. Hika pulpit te ah cun nih cun caan kan hmanmi cu kan dihter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang te le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Pa Pathian i a kan dawtnak, ma nunnak tiang hmanh zuah loin Pa nawlneihnak kha ngai i misual mi hna caah siau tein ai pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrist a vel a ṭhatnak, Thiang Thlarau umpi lamhruainak, cawnpiaknak, biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biaktlak a si. Thihnak in a tho ṭhanmi cu amah lawnglawng a si ti a zummi cungah atu le zungzal le zungzal tiah vun caam ci ko seh. Amen. Thla kan cam lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe kan nunnak ah lam a kan hruai kan zohkhenhtu Bawipa kan Pathian nihin chun na thawhṭhan ni sunglawi zong dam tein na kan phanhter pinah nangmah thangṭhatnak caan ṭha zong Bawipa kan Pathian dai le luat tein na kan umpi caan na sin lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo Bawipa kan Pathian na rianṭuantu Bawipa kan nu bu chairman te chung zong Bawipa an nei chel an chaw le va tiin Bawipa kan Pathian na thawhṭhan na sunglawi zong dam tein Bawipa hi te bantukin an dongmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian kan ni ca dingtu eitu kan si an ca hrang zeihmanh tuah khawh dingmi zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian zeizong vialte nawl neitu na si bantukin an rianṭuannak ah siseh an cawlcanghnak siseh an chungkhar ah Bawipa nangmah tu nu umpi lamhruai hna la hi pin lei ah Bawipa kan Pathian na thluachuah nganpi an hmuhnak ah cang ko seh. Atu caan zong Bawipa hi thluachuah an kan hrawmmi chungin ei ding kan i tim cang. Bawipa kan Pathian kan nunnak ah lam a kan hruaitu le kan taksa ca ṭhahnem santlai a si i hi tirawl thawng hin Bawipa kan Pathian kan nunnak kan thlengtu zong a cang khawh nakhnga na sinah zaangfah hal thla ka cam. Kan nunnak kan tirawl kan zeizong vialte na kut thiang kan chanh. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Zaangfahnak te EC member pawl kha hawi hlan ah rawl van ei si law ta van i line si law hawi hlan ah minute 20 chung cu rau lai lo.